Taasiseseisvumispäeva juba traditsiooniks on Tihemetsa kross on läbi ühel Eesti ägedamal rajal aasta, et seda rada hallanud ja iga aastaga aina paremaks ehitav Väino Lensment, et räägi, kuidas sina motospordi juurde sattusid? Täpselt ei mäletagi, algul külas kodus sõitsin punnvõrridega, siis läksin Tihemetsa tehnikumi Tihemetsa motoklubis Saare Sulevi käe alla ja seal ma siis hakkasin esimesed sammud nagu tõelist motosporti tegema. Siis olid need ju, vanasti oli ikka meistersportlase kandidaat, oli esimene see eesmärk ja siis meistersportlane ja need said kõik täidetud ka. Mis su esimene või mis sul see kõige olulisem saavutus oli? Ei teagi praegu nagu, ma arvan, et 6 Eesti meistritiitlit ja 2 NSV Liidu pronksi kindlasti ka. Need on nagu hästi suured selle aja kohta. Mis klassides need tulid? 500 oli põhiklass, mis mul oli, jah. Mõned 250 ka 7. Ehk siis suur ja tugev mees algusest peale ja kohe ikka kõige võimsama kallal? No ikka jah, kus sa siis lähed? Ma seekord olin veel 90 kilo, nüüd juba 115 kilo. Kus sa lähed võrri peale, on ju? Kuidas sa siia raja peale sattusid või millal see rada üldse alguse sai? Algul oli, kui see kadunud Iluse Jaan ja Saare Sull on veel meil tegev juhatuses. Algul olin mina siin jooksupoiss, käisin abis ja ise olin nagu võidusõitja ja siis tuli see isemajandav Eesti ja siis läks kõik raha peale ja siis nad loobusid ja mõtlesin katsetame siis nooremad mehed ja põhimõtteliselt 82 läksin sõjaväek, kuni 85 3 aastat olin mereväes Kaliningradi spordiroodus. 85 tulin ja siis hakkasingi põhimõtteliselt juba sellest ajast rada siin tegema ja kujundama ja nüüd aeg on läinud. Sa ju praegu hetkel oled ju põhimõtteliselt ühe ägedama raja juht, et sul iga aasta midagi uut on juurde ehitatud, et sportlastele pealtvaatajatel mõnusam oleks. Aga räägime nüüd sellest konkreetsetest etapist, mis meil nüüd siin oli, et just enne mainisid, et magamine on suht teisejärguline teema, et ütleme, millal sa hakkad seda etapp ette valmistama ja kaua see kestab? Põhiline panen ja selline, et ma ei tea, tahaks, et kõik oleks kogu see krunt on 12,5 hektarit suur ja põhimõtteliselt tuleb ta ikkagi mul ju 2-3 korda aastas ära niita kõik ja trimmerdada ja et mets võssa ei kasva ja inimesed tulevad, siis saavad jalutada seal, mitte kuskil rupikus rabrada. Ja see ju niitmine, see käib aasta ringi põhimõtteliselt, nagu saad ju ühest otsast niidetud, hakkad uuesti jälle teisest otsast pihta. Ja nüüd see kastmine on enne võidusõitu selline viimane asi, mida ennem pole mõtet teha. Aurab kuivab ära jälle. Siis jätadki see viimase aja peal, kuskil õhtul 5 hakkad kastma ja hommikul 5 lõpetad. Täna läks isegi rohkem, tund aega läksin pikali ka. No, sa oled üks usinemaid vendi traktoriroolis ja ATV-roolis, kes nagu rada ette valmistab ja silub, et kas see on tulnud enda võistluskogemusest või sõitjate tagasidest? Praegu olen nagu püüdnud nagu enda selle silmanurgast vaadata, et oma kogemustest, kus need hüppenurgad ja siis muidugi küsin ka nende treeningutel käivad, siis ka küsin, et mida nurka tõsta, mis me siin ära kaotada, mis juurde teha. Et sellised veel rahvaliida atraktiivsust ära kaotada, et see on hea, põllu ääre peal seisad, tsiklimehed, lööb ikka omalgi karva püsti. Ja nii on, ei taha põhjakaal ka püsida iga aasta, ikka natukene teed väikest üllatust, küll need sellised elemendid juurde, tavaliselt ikka 6 aega ennem, nii nagu vanasti eeskiri oli, et 6 aega ennem tiitlivõistlust oli muuta. Tegin ka korvideks, kvaaditeks, tegin need vaheelemendid ja sobis ja nüüd soolodeks ka. No Karksi-Nuia üllatas see hooaja algus, et keerasid raja teistpidi, et olen sinuga ka ennem teemat nagu arendanud, et kas see mõte on sul veel meeles? Plaan on ikka ära teha, jah. Aga siin on see pinnased, et mõni mõtleb, et lihtne on, aga tegelikult on siin hüpet all sellised savikihid ja siis kui selle ära võtad, siis ta läheb päris pehmeks, seda vaja mitmed peale vedada. Ei taha niimoodi ka, et teed mingi hüppe ja siis sõiduaeg tuleb mingi
savirant ja siis saadab sulle, on ju. Aga noh, vormel ikka teeme ära, mis siin ikka, kunagi teeme ära. Ütled mingi aja ka, millal võiks teha? Ei, ajad on veel ütlemata. Muidu oleks öelnud küll, aga siin juba tehnika nüüd on jälle kõik need roomikud, kulunud tähikud ja siis niisugused asjad ja sinna läheb hulga raha, ressurssi ja kui seda tegema hakata, no siis peab ikka olema päris nii 100 euroga ei tea. Aga kui kogukond appi tuleb, kas siis teed kiiresti ära? Noh, mis siin ikka on, nädal aega, kopad pulgoorsid peale ja siis peaks tehtud olema. No väga hea, et siin ongi üleskutse, et mehed, paneme seljad kokku ja järgmiseks aastaks keerame Tihemetsas vee teistpidi voolama. Selleks aastaks vaatame, jah. Saaks natuke, noh, praegu ongi nagu just see stardikurvi saaks nagu natuke hoogu maha võtta, tagasi pöördega. Kes teab, mis kiuks pähe lööb, üks päev on ju, hakka öösel hakkan tegemaks. No loodame, et need häid ideid jagub sul veel tulevikus küll ja veel, et aga suur tänu hea etapi eest ja järgmine aasta uuesti. Aitäh teile ka ja kõigile toetajatele ja kes abis olid ja suur tänu kõigile on ju. Ega üksi päris hakkama ikka ei saa. Edu kõigile ja teistele ka.